Bella a tutti, non mi dite che non vi ricordate questo gioco, questo è il mitico Ultra Red Beast Cominciamo a giocare ad Ultra Red Beast Per quelle pochissime persone che ancora non conoscono, intanto mettiamo i gettoni, che ancora non conoscono questo gioco ve lo spiego così Questo è Zeus, il padre di tutti gli dèi e più coatti antichi che ci risveglia perché? Perché una divinità malvagia ha rapito la figlia di Zeus e noi dobbiamo salvarla Capito no? C'è Zeus che è il capo di tutti gli dèi Spiego un attimo, metto un pausa Che è il capo di tutti gli dèi, il più coatto del mondo, quello che lancia le folgori come il vicino di casa lancia le bestemmie C'è chi è d'aiuto a noi, quindi ci fa risorgere, dobbiamo affrontare diversi livelli, se non ricordo male sono 5 o 6, non ricordo Alla fine di ogni livello c'è un boss Per poter poi dopo salvare la figlia di Zeus, battendo alla fine Nef, se non ricordo male, la divinità cattiva malvagia che rapisce questa ragazza Platform, scorrimento orizzontale Si salta, si danno garci, si danno pugni La particolare di questo gioco è che ci si può trasformare in una sorta di demone Che sia un orso, che sia un drago, che sia il licantropo, cose simili insomma Al centro vedete tipo lo zombie a destra, una figura che adesso è rossa In realtà è il lupo che una volta ucciso ci darà la sfera bonus Presa, ci fa trasformare in un coatto Come vedete, un po' più palestrato, no? C'è presente i coatti che avete voi a casa, no? Al paese Attenzione, non mi ricordo come si salta, c'è un altro pulsante che non trovo Ah, ecco lo spazio, ok, perfetto Ecco qua Dopo tre trasformazioni Questa è la seconda E come vedete siete proprio il più fracico dei coatti antichi No? Super grosso, super palestrato Ecco, taci su, ha perso l'ultima trasformazione Oh, non devi far matto Oh, piede Oh Oh, attenzione E mori Taci tua Sono diventato mezzo tombarolo tra l'altro Oh, tu devi morire Tu devi morire adesso Non far matto, non far matto Oh, no, vabbè, sta a far matto Ha fatto il matto Eccolo, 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 eccolo Ecco la trasformazione, ragazzi In licantropo lupo Super matto Sparo le palle di fuoco Come se ci fosse in domani Dai, trasformate, taci tua Ma che welcome to your doom Che ti faccio il culo a strisce Ma dove vai? Oh, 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 matto, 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 matto Sta a far pa... Come sta a far matto, sta a fa... Oh, attenzione Questo lancia le teste Se non ricordo male c'è sempre un punto in cui non le lancia, no? E' vero E noi adesso lo fottiamo per bene Con le sfere di fuoco Attenzione Vai, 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 vai Dai che l'ho portato a casa Tu sei super regalato, amico mio Daglie, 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 daglie E daglie così Conquista il mondo Conquista E questo è il primo round No? Portato a casa Ah, è vero Ogni volta è finito il livello Anche se siete trasformati in demone I bonus verranno tolti Quindi bisogna ricominciare C'ho la dote della sintesi come Biscardi Dicevo Ogni volta che se inizia il livello Dovete riprendere tutti i bonus Perché come fate caso adesso Vi verranno tolti E voilà Benissimo Oh, ma tu devi morire però Cioè Ne, ne, ne di fartro, eh Oh, divini qua, divini qua Tacci tua Daglie Te stacco la testa, te stacco Drago maledetto Ma questo perché assomiglia A quello tipo The Golden Axe Damme subito il bonus Sono diventato il più Coattote borgate Guardate in poche spalle E guardate la testa Quanto è piccola Scusate Ma quanto è piccola la testa Confront Cioè La testa è più piccola Del pettorale Ma è una cosa stupenda È una cosa stupenda Di figo questo gioco C'ha Tacci tua Ma che te ribelli al maschio Tacci tua Trasformazione in drago Guardate qua Il drago che può pure volare Tipo blanca Faccio La scossa Intorno a me Sì Oh, ma tu sei matto Mi devi lasciare a perdere Tacci tua Oh, e bambino Dai Trasformati in quel Oddio Che se trasforma Questo mica Mi ricordo Sì Cambia frase Per favore Questa è già La seconda volta Che lo dici Che diventa Questo Ah, l'occhio L'occhio Ma l'occhio Prezziamolo Perché non giochi Concentrato Intanto mettiamo Il gettone Mettiamo Oh, matto Ma che mi mazzi Così mi ammazzi Oh, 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 oh Matto E dai Su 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 Cazzo Su Io me lo sentivo Ma tartaruga Mezza matta Mamma mia Qua vedo Che perderò Non poche volte Dai Piate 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 Oh, no, no Oh, oh, oh Porco I mortacci tua Oh, oh Oh, te la pianti Eh, va Eh, never give up Ah, fa va Ah, ma dovete Una botta Questo Vaffanculo E io la salì Lassopra Guarda, eh Guarda Ma riesce fuori Lo sapevo io Matto Oh, oh Dovete morire Con una botta sola Devi morire Questo Questo Non scende Questo Non scende Porco No, ma che Ma sta prendendo Una brutta piega Oh Oh, porco Oh Ebbà No, vabbè No, regà No, cioè Ma che cazzo Vaffanculo Un po' E che cazzo Sì Che vuoi fa? La fa è finita Mi fa trasformà Metiammi i gettoni Questo è l'orso Che madonna Te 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 Tornano Tornato Le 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 L'identità Oh Dai Devi essere Un po' Più originale Quello Amico Mio Cioè Mad I Sì Mo' Cominciamo Questo manco mi ricordo com'è Questo manco mi ricordo com'è Daglie Daglie che te manca poco Tacci tua Mamma mia Ma sarai legnoso Come boss Sarai una rotuna di palle E vattene Affanculo un po' E che cazzo Allora qua Dovrei diventare la tigre Se non ricordo male Sono indeciso Se farvi vedere o no il finale Vabbè ma penso che ve lo faccio vedere va Ma perché invece di preoccuparmi del finale Non penso a finire il gioco No? Tacci tua Oh oh Porco due però Mi serve sto lupo Perché sennò sono super Vabbè ma come sei diventato Tutti i quattifragi Che sei diventato Oh Oh ma tu non mi devi aggredir così Sì però Ecco fatto Aspetta Fermo Cazzo ho fatto Oh E va Ce la facciamo E niente ragazzi Niente Qua è diventato un inferno È diventato veramente un inferno Io qua Più che fare il pazzo Questo mormartello Sai dove glielo pianto Se ne va finita Sto maledetto Bastardo Sì Hai rotto le palle Cioè Un cazzotto No Mille Lui ne dà mille Perché è più coatto fracico Guardate Gli manca mezzo O busto Gli manca Oh Mimì sopra e sotto Ma che sei Bruce Willis L'ultimo Boy Scout E dici sopra e sotto Tacci tua Te Te piaccarsi Te piu Ma mica Madonna Oh Porco due Cioè Vabbè Oh E con sto Dezchi Un mano Porca Ma Oh Basta Dammi un colpo No Mille Un cazzotto Ti tiro il mouse Addosso Ti tiro Cazzo Guardali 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 Mamma mia Ma io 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 Mi mangio Lo schermo Cazzo C'è una Che forse Riesca a prendere Viva Dio La tigre L'uomo tigre E non è l'uomo tigre Che pensate voi Te Uomo Martello Non te Temo Cazzo Te Ma guarda Che te Lancio Le palle De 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 Le folgori Te Lancio Ma non vedi Che so Il più Coatto Ma non vedi Che so Cazzuto Tacci tua Guarda quanto So bello Ma che cosa Ti sfascio in due La colonna vertebrale Cazzo E dove vai Dove pensi di andare Sì ma mi sa che non gli sto Affancazzo Però E mo questo Tacci sua Cazzo Non mi ricordo come si fa sto boss Porco Ma non vedo che sortisce Eccolo Attenzione Attenzione Ma tu pensavi allora Di essere un atto fragico Ma ancora non hai conosciuto me Allora Sì Sì Che sono il più idiota Vedi no Dagli che t'ho rotto Dagli che t'ho sfonnato Dagli che Oh Ma mica Ma mica te starai a rigenerare Quante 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 vera La madonna Cazzo Sì Sì Tiè Sì E che hai fatto Hai crocifisso un piccione Ma non vedi che sei Idiota Se non ricordo male Questo è l'ultimo quadro Guarda un po' Sti caproni infernali Oh Guarda un po' Come i danno dei jab Questi Super matti Cioè Con sto jab Così ballerino Mannaggia Sì Mi devo sbrigà No Ah Grande Oh Troia Oh Unicorno Di me Vieni qua Taci tua Oh Eh ho capito Sì E come cazzo Oh Fammo così va Sì Eh Sì Se il boss Non me ti ricordo Boss Va bene Oh Matto Questo sta a salire Oh Ah Io la gioco Di attesa Stavo dicendo Ma sei un fio Della mignotta Questi non ti danno tempo Questi non ti danno Tempo Non ti danno Non ti danno tempo Oh Matto Non devi fare il matto Ma io che devo fare? Ma queste condizioni Ma che devo fare? E' il carcio E' il carcio volante Dai Chi cazzo sei? Porco due Porco due Mannaggia La puttana Mannaggia la puttana Oh Mi dovete Un attimo De tregua Mi dovete Fしました Oh Nononi Chidoa Ann студei Viene Nononononononono Catz mamma mia no rega ma qua sta diventando cosa non è una cosa brutta una cosa brutta brutta non mi attacca fammi piarcoso fammi per bonus e ti è a giusto questo è il ricantro potorato che è quello più forte del gioco se te trasformi in boss e ti tiro per l'aria te tiro per l'aria nemmeno mi vedi garcola oh matto che d'essere spallate con i pazzi oh si è come te blocco fammi un po' capi oh ho capito e fa come cazzo te pare allora sei immortale fammi un po' capi ti è il piede l'underculo oh ma porco due e vabbè e vabbè e abbiamo a meno male che ho i gettoni infiniti se no no ma questo è difficilissimo sto gioco cioè senza senza gettoni infiniti qua ero super spacciato anche perché qua si muore io per carità non conosco bene la no cioè qua ti tocca ti tocca e ti tocca morire e ti tocca succhiare tieni maledetto stronzo tieni dagli è così che è finito e mo vi gustate pure il finale che spacca il culo perché il finale dà paura eccola e tichini per favore per farmi un bel servizietto mortacci tua che ho buttato mezzo fegato ho buttato ebbene si ragazzi era tutto un film era tutta una finzione perché era il set di un film e noi eravamo l'attore principale bello brutto che sia una delle pietre miliardi di videogiochi del passato abbiamo giocato alla versione per il cabinato per il meme utilizzando l'emulatore meme arcade quindi anche se mi ricordo io ce l'avevo per il siga megadrive questo era altred beast ragazzi al prossimo appuntamento con i videogiochi del passato viva retro gaming e il prossimo appuntamento non lo so quando ci sarà perché andrò in vacanza anche io forse farò un video forse no non lo so bella alla prossima ciao ciao